le so e le se taimi whaingo fie fo e le se whamasinonga taungo fie fo. E le se whamasinonga fo i sa whapea e sa ele langona e file mui taimi uma. Langona sa ilingo le Amiotonu o te teritonu ia e tele ona whalau. Ia mai tele fo i tūlanga sa ili le vasa sa ili le sami sa ili fo i le tō whama le uta ia po feta oto i le so. Ia vi ia le tua whaftai le tua wa taunu uri taunu unga o le lava sa tātou nofo te talo uma. Ia la fo i le talo sanga mai e le fionga te mai tai whamasino. Lima na tolo. Lima na tolo le whamasino. A le la savari whatau sanga. Ia o le nei taimi Atoa tapuala e le se taimi whaingo fie. Leanga o le taimi o le tafilinga ia ma taimi o le sailinga o feta oto iai so ingo le neim ta upu ele sem ta upu fo i taungo fie. Ia ui o lea sa mai taupe martutoa. O le taua lea o le ave o le avanoa pe on talsanga mai le fionga te mai tai whamasino. Tu watu sa avanoa se i matua a tausi le leile. Lana whaim. Tapenanga se lau lau pepa. A le sa lau na on maenga e wha matali ei le wha moe ngor tu whatasingo le unga. Ta puala o tasi le nei taimi tu pito i le tala whasoro pito. O le aingo le whatuatua i le tua sa mo utasi. Awai o le wha moe lea na tūla i ei le whamasinonga le nei. O ina na fe ese ia o matou langona. Mai le whaavaina o le pati, mai le luafe, lua sifuru. Se e whaasoro le whainga Malo le nofo inga na umanei. Whamasinonga le nei na matou mau ese ai. Na fuaile. Na mafuai o na valfonga vaa. Ma matou mau ese ai lo mwhapea mai. Ua se sere mea o whai. Ua se sere whautautanga na whai. Sa le te tau o na whai. O pui al te ta. Ioi. Ia sa o mau i o mai alava. Nanga o le anava an tātou mai tātou te mirina. O le whaina o le mea sue. Uma mea whare tonu le tunu. Ioi. O upua ia le tātou vesi ai. Sa ili le Amiotonu. Tātou o mai e se i malea a mea umu. Ia tātou mai le male upu lea. Toi titi a tātou tuai. Ia male a nava le na. O na o teritonu. Ua mata na peifo i lea o le mea noa i le tunu. O le tutupu o whaalewe lave mwhawhi tauri. E re ropo o le wai la kua i. Ia male mena le o tau mwhai atu e. Whai le fsoswani i lea ua le fsoswani e mo le whamoe moe. Ui o lea. O le whamsinonga nei. Na mātou mau ese. E lava lana o ai lor tūlanga. O le whaase whatua ngalu umo mātou. I le teritonunga e te tau na sa ili le Amiotonu le tau. Ia e whapea mai loa. Ta tia la i limo leo e o la tau e whailim tau. Ia leo sau nele i unga al whamasino. Le zato whalongolongo uma nei. I le ato atoa o suenga o lam tau puni. Wa le ropo i la tua i. Susuenga mua, susuenga lona lua. Ia le whatoa mawani vonga ina ua whai atu le mea lena o tau ma whai atu e sa ili. Male wha moe. A whape wa le nga whatau li maina e tātou reo. Mai tātou mai whafu. Whai ua ka peneta e whai le fono. O na mai leo leo whafu. Ato e sau pāra mi ato e tāwhi. Bala sai whafu. Ioi. Ia maorola al tūlanga na. Wa avelo una watu. E whai le susu e ngā fsosani leo. Io whaasanga mai lo i atea un tau. Ua tuu ula le mtau pusa tau na su e tangata na la vele tau. Ai whaasanga mai lo e atea. Ma tu wa i lo. O au e onga whau ma umani. Ia maa nga i lo le tūlanga ua. Whapea nā lo na sau e lo la mea umani. Tua inga, ma morianga. Ui o le ata puala. Sa iei lava le nganga loto tele ma le nganga teritonu. Se sau ai whafortai au malama.
e sau fo le tae o le whamaoni. E sau fo le taimi o le tu, e whamalama mai. Mai e te auia o se tūlanga le leilea mo le lumanai. A o whaitau mo maitau ia mamate i tū le leisa unoanga ar te mai te whamasino i lana whaiunga. I re iei ma se mea na tō ngole o le. I lau le maitau. Sau mai le taimi na la vea el tama lea. Sau mai le taimi susuenga. Sau le whaatinonga susuenga. Wha solo mai le mele na tu wa i e mato. Le ai ma se mea tasi na toe ngone. Na matua ia mai lunga le mea atoa. Ia martu langa o le no o iei. Ia re lau sauni. E ma mea sa tau mwhai whai. Mani. Ia e re wha maonia tua inga sa tua. Ia u wha peo ni me whau ma le tau wha lenga maname. O le tu tau e lau mau. Ma lau vai nei aso. Ua whau tua mai lor te mai tai wha masino. E ilo lava e ngā tau lono e whai. Aua ne iei se maa e tasi e le langa ina o le tau pune. Mani. O upuna rena sa uno ne il te mai tai wha masino. E mamalo tau mawhai atu. E whai le whasosoani i leo. Pe a whai ua lei loe leo whai la tō sosoani. O le upusao ana rena whai nei. E reini notebook. Reini me wha mau ia e wha mau. E whato ata tope si wha mau ngai tau nga kawa i lato taimi mone. E re manuia ta puala i le vaai a le whamasinonga. Tau wha tau vaaina. I lato na whaia sosoanga le tau. Tau wha tau vaaina le tano wha tumutumu lima ma le wha temu. E wha tino ngadua. Le ala walau tato wha longolongo ma vaai le saunoanga te mai tei whamasino. O na tuai whata mala. O aila la tua i eri mele. Ia ui o lea. Ia tapuala ma le nei aso. Ia sa nofo lava ma le anganga loto maulalo. Langa e le whaingo fie lo ua a fia o au lewa tai il malo. I le mai tau mea le lalo langi atoa ma le whatemo kalasi. Ma le tau a vengo tiute. Tapuala e le tau ngofi. Ai sa o loto tele pea. Ia e iai le taimi sa i le Amiotonu ma ia malama meu. Hui o le tau nu. Mai o tau nu ungala e iro le malesi la sanga fau o le la ta pena ie. Ma o te letu wau noa ina mene. E lanta tō vai nei la i ta penanga. E whaingo fie ia i la tau na whaia suenga. O na whaia tu wainga, e matua i tau valea whātau sanga o amol mene. Upu, tala, whai, tau whaleanga, tau leanga ina, tau whātau waina. Ana e sira Facebook. Ia i la tau fui o lo la lafo mai ale, whamoe. Ai mafua mai fia. Mafua mai fia whatamala. I tau a vengo. O whai o ngama tiute e whai ele tau. Ai a te awia e mamorira o ngā whaatai le Atoa. Ua whaatino le whai unga. Mori foi le nganga whaatai tele. I le fionga te mai tei whamasina. Ona ua leto e aloa se ato le lao. E tau tino solo. Ua matua i tau tino mai lava le whamasinonga le tele o isi me sa tau na o i e tapena. Hau le whaia. Isi foi mea te tele lava ma lau te tele sa ta tau na o i e le tapena nga isi mea e toe maua mai ei me sort out tele mta upu le alo le na vea. Ai pe ono whai atu. Na mau ese el pati. Ma matou ese loa. Ma la tau i o matou le te whatasi te mini. Ele se me whaingo fia la te puala. Ai o ki teritonu lava o le mea sao ai o le mea sao ma le lofo o le tua. E ave se la i la tau ne sa fau. O le mea sao na. O la tau uma nei ele o te whatasi matou. O la tau nei na whawhau o le mea lea. Ia la utato vai le so. O le utu la i meni matau. E mamame umanu una e whai. E uma nele na ma le lofa na avatu ai mei li molelo. Ai whaasanga mai loa. Whawhau ato le mea. O au le whawhau mo le mele ntupu. Ia ui o lea. Ia ua malama.
Turisi Samoa. Malama le whaafonga le tunu. Ia, nau nei mea laiti, lau te vai atu a fia mai ea le atali ia Samuelu. Ia. E pe no vai atu, e rei malo lo Samuelu i teimi umana. Vai isu suen. Na ala na toi pisa me o sawa Samuelu e sawa alu dungo le biti. O fela atua iai pe a whapela ngona il tangata ia o lai saola na fina. Moina. O lai fo ilai mauri tu langa ilo ia mamea. E tasi ale vai ilo ia. E rei mawhaina tau fia le mea sao e te tera noa i pe ala te sao. E te fiu e puni tu lou lava. Puni lou ngutu e tau fia. E rei mawhai. Langa le mea sao. Ia, mori e lea nganga whaafitai tele, nei aso, tāpua inga mai fo isi tātua atano. Yeah. Aemaise ainga wo mai masani, Paolo mangafa. Aemaise fo tāpua inga mau Samoa mai tawhai fia, Lalolangi. Aemaise ainga tāpua inga siu tu Malo, ia, whawhenga inga taulangi. Ta mawha lea nganga ma tātou no. Ia, whaafitai le tua ua tau i manur wha moe moe nei aso. E ta puala e te tau ana na turi matanga, uri me lai sao no, me le whaamsino. Moina. It's not going to be the end of this. Ina ia aua, ni tue tupu le mele, i sesi foi whaale ve laive, tue tupu mani rumana. Ai whaile le tuli ngā si ala le lopo e kuai. Ia, sao. Awa ana sa or susu nga momu. Sa or susu nga longa lua, wa umanu tau. Lo no winga la ua fionga e se tala tuli lo le mata upu o le a mata lo la ona ta pena la ma mai ona o mai ni le wa pe o le ta u fo fam sino le vanga le ina ia au mai tanga ta bai fafo so sani le ngal wenga le Vai mantua o tatu ona vatau le na fasol. Sa tau tino le mele. A tu lai mai fatu tu ele tu sama o tasi le mata upu e avel fa momo. O le sa ilinga o le tangata na maliu wai tu au. Ioi, ona le wha moe moe. O le watu uma, ai mai a au so so ngana fai so ni leo leo. A leo whasanga mai wha pēr meng whawhau e kuwa i resi kangaka. Matal masina le neita po la lima leo mai New Zealand. Mai o le a avel wha momo. Ina mta upura. Ia, mana i. Avel wha momo. Mua so engol maliu tu au. Lona lua o su engol tangata valeina, fufuanga tangata valeina, o lea matau nei vo le sinonga. Mea na, e mai leo na whaia su enga. Moi lava. E rei popole iei. E rei popole iei tala Samuelu o lena, vatu whanga ia te ia sawe. E whaile mea, au Samuelu ana sau whamatala o mei. Aele i o whaatasi iei se su enga tasi. Alau su. Mea lana e lua, e la wha mua, i le teimine nei. Mana ia. Ina ia tuli la le upu lensa o no mai ai le whamasino. Aua ne iai se maa e le la ngā i lungo na taupu nei. Ma ia iai lo la tu langa mole lumana i le va aia tupu langa whai mai o le lumana. Ia aua ne i tu whawina le mele e alu tu ngā mele le alu ma le lopo ai fupa. Le lopo ai. O le upu lena sa tu lou lava. Upu lena sa ma vevesi ma le sa minister o whamasino. O whamsino leo teimina na. Sa wapena mai, vol tala fia mea ia tia. O fia ni keise whai ele mau. O fatu, ala tatou o la turi na tala wapena ele mau. A o le whai na tatou teimi e whai ia mau. Whai ia mau. Ioi. E peo le upuru na whai mai. O fia ni keise o whai ele mau po inganga. O inano lo ai lo mawa whau tapuala. Ia, o le mela le tupu nei. O la tu wai tu inga menga ka ki e le ku po iso po yoki e. A pato puna e lua. E le sanga runga fai. Na fai min style le sa itu e fai par mi sai puna. Ma e fa fie ne fai case fa pena le mau oka. O ina na fa malo si ai lo ngona ia tau. Ele ai la ta wala na tu dia pun tau. Hui o lea le ti ngā ma upu sa fai le nā taimi. A fai wala tu le faia. Ia, o le la fai. Mane. A fa fea la ua fionga wai. Pe fona mani e lo fina ngalo. O le mata upule na mafuai o na fese e tai foi o le vaa ma. Vaa i lo ma le fonga ba. Ana fa pe nei la e fai le mele le fautu ai le Palemia na te mi.
se manu fa pene e longa tate mafuta ma. Ma tu lai mai le vanga fa au fai te tai le malo.